About the test, I think about the result, the answer to my research. And I'm asking, what do you think? A or B? With fertilizer, no fertilizer, what would be better? แล้วทีนี้เมื่อทำทิศเว้นออกมาสองอย่างแล้วให้กับไม่ให้ A กับ B เราคิดว่าอันไหนให้ผลผลิตดีกว่ากันในข้อที่3ไม่รู้ให้สมมุติเห็นไหมนี่คือสมมุติฐานเนี่ยสมมุติฐานคาดเดาอ่ะให้กับไม่ให้นะพี่ให้กับไม่ให้A. With fertilizer. B. No fertilizer. What do you think would be the answer? What do you think would be the answer? คำตอบจะเป็นอันไหนครับคุณจู A หรือ B คุณจะเลือก A หรือ B ได้ไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ Okay, I think everybody understands that in this research we think A is going to be better than B. Why? Because we know the plant needs fertilizer. Here we give fertilizer, here no fertilizer. So A is going to be better than B. สำหรับงานทดลองนี้ให้เราสมมุติฐานขึ้นมาว่าอันไหนจะดีกว่ากันมันก็ง่ายต่อการคาดคะเนเพราะว่าไอ้นี่ไม่ให้ไอ้นี่กับให้ยังไงให้ก็ต้องดีกว่าไม่ให้อยู่แล้วเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจลืมแล้วเราเบลเข้าใจหรือเปล่าเบลเข้าใจเอกับบีเนี่ย Okay. Now, step number 4. I'm thinking about how to do the research, how to build the research and how to conduct it. ทีนี้ข้อที่4ลองกลับไปย้อนดูที่ว่าเขาว่ายังไงข้อที่4เขาให้ทำอะไรปฏิบัติการทำวางแผนผิดแล้วผิดเลยเนี่ยมันเปลี่ยนซ้ำลงมือทำเราออกแบบการทดลองออกมาแบบไหนทีนี้ทำตามแผนที่เราวางเอาไว้ Okay. First of all, if I want to check the difference between with fertilizer and no fertilizer, of course I will take 2 groups of tomatoes. This is obvious. 2 groups of tomatoes. 1 group I will give fertilizer, 1 group no fertilizer. This is obvious. This is very easy. วิธีการง่ายๆที่จะทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนก็คือ เรามีแบบใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ยจะแบ่งมะเขือเทศออกเป็นกี่กลุ่ม2 กลุ่ม Okay. All other conditions, everything else, water, light, distance between plants will be the same. หลังจากนั้นก็คือเรื่องของปัจจัยต่างๆน้ำแสงจะต้องเท่ากันระยะห่างจะต้องเท่ากันผิดแต่ปริมาณปุ๋ยเท่านั้น In this part I need to think about how many plants should I put in each group. I have group A, group B. How many plants in each group? 1 plant, 2 plants, 1,000 plants in group A, 1,000 plants in group B. I need to think about this. ทีนี้เมื่อเราทำตามแบบที่เราออกแบบมาแล้วแบ่งพืชออกเป็น2 กลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มควรจะมีกี่ต้นล่ะทีนี้กลุ่มละ1 ต้นหรือเปล่ากลุ่มละ2 ต้นหรือกลุ่มละ3 ต้นควรที่จะคิดแล้วว่าจะออกแบบออกมากลุ่มละกี่ต้น What do you think? If I have 2 groups of plants, how many plants do I need to have in each group? 2 plants in each group, 10 plants, or 500 plants in each group? กี่ต้นดีระหว่าง2 กลุ่มนี้มีเท่าไหร่บ้างเมื่อกี้มี2 ต้นมี10 กับ 500
10 plants. 2, 10, or 1,000? 2 plants, 10 plants, or 1,000 plants? กี่ต้นดี You ที่สุด think 10 plants? Okay. 10. The answer is, I don't know. คำตอบก็คือเขาไม่รู้ But I can tell you, 2 is not enough. The more plants, the more times I check, I will get better results. The more times I have, the more plants I have, I will have better results. If I only check 1 plant, not good. If I check 2 plants, better, but not enough. 10, at least 10 plants. If I have 1,000 plants, very good. Then I have very good statistics. I will have a lot of information. I will have a good picture of what is happening. เขาไม่รู้แต่ว่าเขาสามารถบอกได้ เขาสามารถบอกได้ว่า ระหว่าง2 ต้นมันน้อยไป2 ต้นมันน้อยไป ทีนี้เขาก็เสริมอีกว่า ยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราได้ข้อมูลที่แม่นยำและถูกต้องมากที่สุดนะ5,000 ต้น2 ต้นนั้นน้อยไป แต่มากได้ยิ่งดี มากได้เพื่ออะไรเพื่อความแม่น เราจะได้ข้อมูลอย่างแบบกว้างๆนี่ Who will tell you, who will help you to think about how many plants you need in every group? ใครจะเป็นผู้ช่วยเหลือเราในการตัดสินใจว่าจะเอากี่ต้น Farmer or supervisor? Probably the supervisor. ส่วนใหญ่จะเป็นซูเปอร์ไวเซอร์จากที่เรารู้ๆกันใช่ไหม Sometimes you will think you need 10 plants or 20 plants, but farmer will only say you've got 5. This is what happens, okay? If the farmer says 5 plants, 10 plants, even if you want 20 or 50, what the farmer gives to you, this is what you have. But you need to think about how many plants you want. And what do you think you would do if you be back home in Thailand? ส่วนใหญ่สิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นก็คือ อาจารย์เขาก็สอนเราหรือว่านักศึกษาต้องการ10 ต้น 20 ต้น แต่ฟาร์มเมอร์ก็ตัดสินใจว่าให้กลุ่มละ5 ต้นอย่างนี้นะให้กลุ่มละ5 ต้น มันก็ไม่เพียงพอมันก็น้อยเกินไปฉะนั้นแล้วเมื่อเรากลับไปทำจริงอยู่ที่ประเทศไทยไปทำงานทดลองอะไรก็ตาม เราควรที่จะหาข้อมูล ออกแบบจำนวนต้นหรือว่าจำนวนประชากรนั้นน่ะให้มันมากเท่าที่จะมากได้ มากเท่าที่จะมากได้ Here, measuring the plants, you need to think about how many times you go to the field. If it's every week, every day, every 2 weeks, every month, we talked about it before. Here also, you don't know how many times you need to go to the field. Your supervisor can help you. Think about how many times you need to go. หลังจากนั้นเมื่อเรารู้จำนวนต้นแล้วว่าแต่ละกลุ่มนั้นมีจำนวนกี่ต้น เราก็ควรที่จะออกแบบมาว่าเราจะไปฟิลไปเก็บข้อมูลนั้นน่ะบ่อยแค่ไหน วันละครั้งสัปดาห์ละครั้ง2 สัปดาห์ต่อครั้งหรือเดือนละครั้ง Number 5 is doing the research. Number 5, getting the results, is the actual research. Going to the field, measuring, counting, looking, and of course, writing in the notebook. ข้อที่5ล่ะเราเขียนว่ายังไงอยู่ในกระดาษของเรา ข้อที่5 Get the list. เก็บข้อมูลอย่างเช่นว่าไปวัดจริงนะครับเมื่อกี้เราออกแบบว่าเราจะไปบ่อยแค่ไหนทีนี้ให้เรามาวัดจริงๆว่าคุณจะไปชั่งคุณจะไปตวงคุณจะไปวัดหลับสบายหรอ
ท้องตึงหน้าตานั่งตาไม่ดี This is the longest step. This is the longest stage. This can go on for 4, 5, 6 months. When you go to the field and you look at the plants growing. ระยะที่5นี่ขั้นตอนที่5เป็นขั้นตอนที่ยาวนานที่สุดวงเล็บไปด้วยขั้นตอนที่5เป็นขั้นตอนที่ยาวนานที่สุดเก็บข้อมูลบางคนเก็บเป็น2 เดือน 3 เดือนก็มีนานนะไม่ใช่รอนานนะเก็บนานที่สุด If the supervisor told you you need to go to the field and look at the plants every week, it's okay. If he tell you you need to go every 2 weeks, it's okay. If he told you you need to go every day, it's okay. It depends on the plan, on the research. Most important thing is what you planned, you have to do. If you think you need to go every day, you have to go every day. If you think with the supervisor it's okay to go every 2 weeks, okay, but you have to go every 2 weeks. จะเก็บบ่อยแค่ไหนจะไปเก็บข้อมูลบ่อยแค่ไหนมันจะขึ้นอยู่ที่ว่าอย่างเช่นซูเปอร์ไวเซอร์เขาจะออกแบบช่วยเราว่าจะไปเก็บวันที่เขาเก็บเกี่ยวก็ได้หรือไปเก็บทุกๆวันไปเก็บทุกๆสัปดาห์มันจะขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าคุณวางแผนออกมาแบบไหนให้คุณตามแผนทำตามแผนถ้าคุณเขียนแผนออกมาว่าจะไปทุกๆวันคุณต้องทำตามแผนว่าคุณต้องไปทุกๆวันจะได้เร็วไหลเปลี่ยนเป็น1 เดือนเปลี่ยนใจด้วยถามอาจารย์เปลี่ยนใจได้หรือเปล่า Why is it important? Why is it important to go and to look all the time? มันสำคัญยังไงที่เราจะต้องไปสำรวจอยู่ตลอดเวลา This is time in weeks. Week number 1, week number 2, week number 3, 4, 5. Okay? ไหวไหมครับไหวไหมทันไหมไม่ถูกกับตื้นไม่ใช่ว่านั่งอยู่ในห้องเปรียบเสมือนการทันไม่ใช่นะทันก็ค่อยบอก This is time weeks. Not 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. This is the height of the plant. 5 centimeters, 10 centimeters. Okay? นี่ก็คือระยะเวลาการเก็บเกี่ยวระยะเวลาการเก็บข้อมูลสัปดาห์ที่ 1, 2, 3, 4, 5 แกนนอนคือระยะเวลาแกนตั้งก็คืออะไรความสูงเซนติเมตรน้ำหนัก Okay. Week number 1, I find out 1 week, 5 centimeters. Okay? I go. I don't come after 1 week, not after another week. I don't come to the field. After 5 weeks, I remember, I forgot. I run to the field and I see number 5 after 5 weeks, 35 centimeters. ไปสัปดาห์แรกวัดความสูงของต้นไม้ได้5 เซนติเมตรทีนี้สัปดาห์ต่อมาก็ลืมไปอีกจนมาสัปดาห์ที่5ช่วงจะสิ้นเดือนแล้วนี่ลืมเนี่ยมาสัปดาห์ที่5ต้นพืชมันกลับสูงขนาดนี้แล้ว35 เซนแล้วนี่ตื่นขึ้นมาอีกทีนึง35 เซนแล้วนี่ไง This is what I see. I come after first week, 5 centimeters. I come after 2 weeks, after 5 weeks, I see 35 centimeters. What do I think? Very good. Tomato plant growing all the time, like this.
Very good. Yes? เรามาสัปดาห์ที่ 5เรามาเจอว่ามันสูงมากๆเราอาจจะมองว่ามันดีมากๆเลยมันโตเร็ว But maybe if I come and I sit and I look after first week, okay. After 2 weeks, 15 centimeters. After 3 weeks, 25 centimeters. After 4 weeks, after 3 weeks, 30 centimeters. After 4 weeks, 32.5 centimeters. This is week number 4, and week number 5. And I look, and I see what is happening is like this. If I come only first week, 5 weeks, this is what I think happened. If I come every week, I will see like this, what happens in the green line. ถ้าเราเช็คแบบครั้งแรกก็คือมาเอาสัปดาห์สุดท้ายเราคงไปจินตนาการเอาเองว่ามันโตเร็วมาแป๊บเดียวมัน35 เซนเลยแต่ถ้าเราไปเช็คอยู่ทุกๆสัปดาห์เราไปตรวจสอบอยู่ทุกๆสัปดาห์ที่ 1อาจจะ5 เซนสัปดาห์ที่ 2อาจจะประมาณนี้สัปดาห์ที่ 3มาอยู่ที่30สัปดาห์ที่ 4อาจจะมา32หลังจากนั้นมันก็ไม่เจริญเติบโตอีกเลยถ้าเรามาบ่อยๆเราจะเห็นความเคลื่อนไหวไง If I look in this example, red example, ตื่นครับตื่น I think everything okay. And because I give fertilizer, I think, excellent. I give fertilizer, plant is growing. I give more fertilizer, plants will grow more and more and more. But this is not correct. This is not true. Because if I come every week, maybe I will see something is happening. I give fertilizer, very good, look, very fast, growing. But here, after 3 weeks, something happened. And here, the plant is not growing, staying. ข้อเสียก็คืออะไรทีนี้ถ้าเกิดว่าเราผัดวันประกันพรุ่งก็คือเดี๋ยวไปเช็คเอาสัปดาห์สุดท้ายเราจะไม่รู้ความจริงเลยว่าที่เราให้ปุ๋ยไปนั้นมันโตเร็วอย่างที่เราจินตนาการหรือเปล่าหรือให้ปุ๋ยไปแล้วนั้นน่ะระหว่างให้ปุ๋ยกับไม่ให้ปุ๋ยนะระหว่างให้มันโตเร็วไปช่วงหนึ่งแล้วมันก็หยุดการเจริญเติบโตนี่ก็คือการไปเช็คบ่อยแล้วเราจะรู้มากขึ้นรับแล้ว If I only look, it is very important, if I only look here, if I only look here and here, it's the same result. After 1 week, 5 centimeters, after 5 weeks, 35 centimeters. The same result. But this is totally different. Something is definitely wrong here. And this is the right picture. This is the correct picture. This is what happened and something is wrong here. ถ้าเกิดว่าเรามาเชื่อเส้นสีแดงมากนักเราจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์2 3 4แต่ถ้าเรามาเช็คแบบนี้เราจะรู้เลยว่าข้อมันที่ได้นั้นน่ะเข้าใจป่ะนี่พูดไปแล้วเราหลับไม่มีกำลังใจเลยนะ What do you think? I'm asking you. Wake up. Energy, wake up. มันไม่ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นนี่ถ้าเราไม่ไหวบอกเขาอ่ะ I'm asking you. What happened here? This is a plant, tomato plant. I am giving fertilizer. Very good. Something happened. The plant stopped growing. What do you think happened here?
What do you think? ทีนี้คำถามก็คือ ถ้าเราคิดว่าการให้ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยมันโตขึ้นมาโตขึ้นมาโตขึ้นมา แล้วมันหยุดการเจริญเติบโต เราคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้น หมดอายุไข่หมดอายุไข่ต้นไม้โตเต็มที่ Okay, but I'm telling you, this is tomato plant. It should grow 6 months. 6 months is 26 weeks. 30 weeks of the plant is growing all the time. What do you think happened here? It should grow, grow, grow. แต่ย้ำก็คือพืชชนิดนี้คือมะเขือเทศ มันสามารถเจริญเติบโตได้6 เดือน มันอยู่ได้6 เดือน มันเจริญเติบโตอยู่6 เดือน แต่นี่เพิ่งจะได้5 สัปดาห์เท่านั้นเอง เกิดอะไรขึ้นเราคิดว่า ปุ๋ยมด สมมุติฐานคิด ปุ๋ยมด ปุ๋ยมด ปุ๋ย ปุ๋ยมด อาหารในดินหมดพืชลงใช้ อ๋อ The fertilizer in the soil finished. The fertilizer in the soil finished. Okay. But I'm giving all the time fertilizer. We said this is my experiment. All the time I'm giving fertilizer. แต่เขาให้ปุ๋ยไปตลอดครับไม่มีหมด Okay. นะ This is a very good answer. ดิ Okay. นเพราะว่านี่เป็นคำตอบที่ดีเหมือนกันดิน The soil The soil, but what? มีครับเราเริ่มเป็นดี คุยไม่หลายบทอ่ะ จะตีกัน I have a problem with the เราเริ่ม soil. มี the soil pH in the soil Okay, pH in the soil. Okay. Maybe. Good answer. คุยตลอด น่าจะเป็นไปได้ Maybe what happened is, you remember before we said about drinking ให้ beer. ปุ๋ยตลอดไง Drinking beer is nice. 1 beer, good. 2 beer, good. 3 beer, คุมลูกปุ๋ย 4 beer, บอกนี้ flat. Maybe too much. So maybe if I'm giving fertilizer to the plant, this is too much fertilizer. อย่างที่เขาพูดเราคงจำได้ที่เราว่าเมื่อกี้ให้ปุ๋ยอาจจะมากเกินไปคงจำเรื่องเยียร์ได้ของแรกของเดียวอาจจะโอเคของที่สองอาจจะดีของที่สามอาจจะเป็นผู้กองไปอย่างคุณนี้ไปเลย Okay? God. Maybe the pH in the soil is too big. Maybe finished fertilizer. Very good answer. Maybe too much fertilizer. But something happened here. After 3 weeks, something happened. And I will only be able to look and to see something happen if I come, in this example, every week. If I come here and here, I will not see there was any problem. ทีนี้ที่เราตอบมาเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะค่า pH อาจจะเป็นเพราะปุ๋ยหมดมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาให้ไปเรื่อยๆให้ไปมากเกินไปนะทีนี้ถ้าเราเช็คแบบนี้เช็คแบบเส้นสีแดงคือเช็คแบบอัดมันประกันพุ่งไปน่ะไม่เช็คไม่ค่อยมีระเบียบในตัวเองเท่าไหร่นะมันจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้แต่ถ้าเรามาเช็คทุกๆสัปดาห์เราจะรู้ If I come every week, if I come every 2 weeks, the supervisor will tell you what is the best. You think with him what is the best. If you say every day, every day. If you say every 2 weeks, every 2 weeks. But remember, you have to come. If you say every week, come every week. If you say every 2 weeks, then come every 2 weeks. But you have to do it. Because if you don't look all the time at the plants, you will not get the right picture. You will get something wrong. This is wrong. เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปบ่อยแค่ไหน เราก็ต้องถามซูเปอร์ไวเซอร์เขาจะเป็นคนบอกได้ดีที่สุด เขาจะรู้เขาจะมีประสบการณ์ Okay, I'm saying it again and again because it's very important. เดี๋ยวเขาจะพูดเรื่องนี้บ่อยๆมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญอย่าลืม
โอ้ยเกินไป 45 นาทีอ่ะโอ้ย ดึงเงี้ยตั้งนี้ ยกคันเบรกแล้วเรื่องนี้เหรอ รับให้ลึกที่สุด When you are going through the field, when you are going to measure the plants, when you go to look at them, you need to take, we said before, the notebook. Inside the notebook, เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปฟิลไปเช็คข้อมูล สิ่งที่คุณจะเตรียมไปมีอะไรบ้างสมุดโน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ okay. โน้ตบุ๊กกล้องถ่ายรูปปากกาดินสอ ถ่ายรูปกันกันแล้วจดต่อ When you go to the field and you look at the plants. You don't only look at them and say, it looks nice, very good. The tomato is growing, not growing. You need to measure. You need to check them and measure them all the time. ตอนที่เราไปเก็บข้อมูล เรามีพืชอยู่2 กลุ่มให้กับไม่ให้ปุ๋ย การที่เราไปเก็บข้อมูล ไม่ใช่ไปเก็บโดยการมองอย่างเดียว โอ้นี่ดีโอ้ยนี่ไม่ดีนะไม่ใช่หมอดูไงเราต้องเตรียมเครื่องมือไปด้วย เครื่องมือก็คือเตรียมไม้บรรทัดไป หรือไอที่ไว้ใช้ในการวัดความยาวนะ Because if I come with my friend and we just look and I think, the plant looks nice. Next week, I don't come. My friend, he goes and he looks at the plant, he says, I don't think it looks very good. What is good? What is bad? We don't know. We need to measure. When you measure, it is absolute. When you measure, you can compare. You can control how big, did it grow, did it stop growing. This is only things you can get by measuring. สำหรับในเรื่องของการเก็บข้อมูล ถ้าเราทำ2 คน สัปดาห์นี้คนนี้ไปเก็บข้อมูล แต่ไม่ได้เอาเครื่องมือชั่งตวงวัดไปเลย เอาไปแต่ตา คนนี้บอกว่ามันโตดี สัปดาห์ต่อไปไอ้นี่ไปกับบอกว่ามันโตไม่ดี เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ดีกับไม่ดีมันต่างกันยังไง ถ้าเราใช้ตา แต่ถ้าเรามีเครื่องมือ มันสามารถที่จะควบคุมเราได้ ควบคุมตัวเลขได้ ตัวนี้ก็คือ measuring เป็นการชั่งตวงวัด What else? What more things do you think you should write when you go today, 17th of October 2013? You go, you check plants of group A, you go, you check plants of group B, you measure, you look very good. What more information do you need to write here? What do you think? อาจารย์ถามทุกคน ว่าวันที่ 17 เดือน 10 ปี 2013 คุณไปเก็บข้อมูลในเรื่องของความสูงของเขา ไปเก็บเรื่องของความสูง มันมีข้อมูลอย่างอื่นไหมที่คุณควรจะเขียนลงไปนอกเหนือจากความสูง มีโรคไหมโรคมะเร็ง the disease The disease, very good. What more? มีอะไรอีกผลผลิต ต้นตายไหม เช็ค the state of the plant The state of the plant. Okay. flower Very good. The state of the plant. If there is any disease, what about temperature? Do you think we need to write temperature? อุณหภูมิล่ะ เราคิดว่าควรที่จะจดลงไปไหม Yes. Very good. Temperature. When you go to farm in the winter, in January, in 2 months, 3 months from today, in Faran at night, it could be very, very, very cold. Maybe 0,
Yes, yes, very cold. Yes. 0 degrees. ดูลงขาครับ ติดลบไหม นะ ติดลบเลือกติดลบด้วย ใช่ติดลบด้วย Maybe ร้าน even เขียวเลยอะ this can happen. This can happen. Temperature going very down, very low. 0 degrees, -2, -3. It can happen in Faran and also in Safar. If this happens one night, not too bad. If it happens 2, 3 nights together, all filfel, all plants of pepper or tomatoes can die, can finish. Because very cold temperature. นี่ก็คืออุณหภูมิมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะจดบันทึกเอาไว้วันที่เท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์-3 องศา 2 องศามันเกิดซ้ำๆกันมันอาจจะทำให้พืชนั้นตายได้ So, if you are going to measure, or if something happens, for example, you are going every 2 weeks, but between the times you go to the field to look at the plants, there were 3 nights with very cold temperature. You need to write it in your notebook, because maybe it will make a very big difference when you look at the end, how did the plants grow. มันสำคัญยังไงในการเขียนอุณหภูมิไว้ด้วยก็คือ เราจะได้รู้ว่าสมมุติว่าไปเก็บวันที่ 17, 18, 19อย่างนี้สามารถบอกได้ว่าใน3 วันนี้อุณหภูมิต่ำมากๆมันเย็นมากๆเราก็จะได้รู้ว่ามันส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตยังไงได้บ้าง Okay, so you can write not only the measurement of the plants, you can write the temperature, you can write if there was a disease with the plants, maybe something happened with some parasite, maybe something happened with extreme cold temperature, everything, all this information should be in your notebook, in your data. So at the end, you can get the correct picture. ฉะนั้นแล้วการที่เราเก็บข้อมูลไม่ควรที่จะเก็บข้อมูลอย่างเดียวควรที่จะเก็บข้อมูลอย่างอื่นด้วย อย่างอื่นด้วยก็คืออย่างเช่นอุณหภูมิเพราะว่าเราจะได้เก็บข้อมูลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับข้อมูลของเราได้ Okay, we go now, 10 minutes. You wash face, everybody's sleeping. Wash face, drink water, not beer, water, and come back. We have maybe one more, about 45 minutes and finish. So come back with energy, yes? ฉะนั้นแล้วเราจะเบรก10 นาที 10 minutes. 10 นาทีให้ไปล้างหน้าดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมสูดอากาศเข้าไปให้มันลึก Okay, let's go, 10 minutes, come back. ๆลุกเลยครับ